Kudul Mahamuna. Shalom. Selamat hari Minggu madihita salutna. Tapasadang maruhatta ng pikirata lama muji Tuhan debata di parminggota di bagasatikon marede mahita sian nomor 557 ayat sada tolu. Siniroha daung marga sian ngolukon sai puji oku maho Tuhanku daung marga asini roha. Dao dumenggan molong ni roha dao marga sian ngolukon sai puji oku maho Tuhanku sandok ngolukku doma muji ho. Marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni to diporbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Ditimbang rohanami do ale debata asini roham di persitongan ni Jahuromi, sumatu goarmu do baritam, ale debata rodi ujung ni tanoon go hatigoran di siamunmi tibul do Jahoba jala pujion situturo di bagasan hutan di debatata di atas dolok habadion nai haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata na sangap jala nabadia, diramoti jala di gonggomi hodo huriam marhite-hite todimi, dibaheni hupangiro hami nuaing tuho, lehon maditu hami roha pangoloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon na nidokmu, songon pangoloy ni anak tuamana, say pararat maharajaonmu jala say tabay ganup ari bilangan ni akan na porsia diho, asalam tarbarita guarmu na badiay, jala dapotan hanguluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sangap di debata ama, sangap di anak tai, nang diton di porbadia debata nasokali. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-leleng nai. Hasangapon saleleng lantar bege di surgoi, marsaringar doso ara ninatino padai. Haleluya, puji Tuhan, deba
masian pati parjolo sahat tu pati pasapuluhon. Pati parjolo ahu do Jahoba de Batam ninna de Batata dang jadi marakup ahu bahenommu de Batam. Pati paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu manang ahan na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan ae na di toru ni tano yang gotunggabe sombaon manang sioloan. Pati patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhumna do sogot akan namar seneang di goarna. Pati paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonom ari mau ulahamuna sa siulaonmu alayang guari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de Batam doi dang jadi homangula anggo nasadari i manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halap penamang ebati hutam, ay di nonom ari do di topa debata, langit doho tano do laut do nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahane ido umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai, jala di perbadiai. Pati palimahon, ikon pasangapo mudo naturasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tano nan lehon ni Jahoba de Batam diho. Pati paonopon unak ko mamunu, pati patutpihon unak ko mangalakup, pati pawaluhon unak ko manako, pati pasiahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dengan jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Buhado padok ni debata taringot tupati nasapului odo. Ahudo Jahoba de Batam ninna de batata, pargogo nasohatu dosan jala parimas, siluluhon do dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton, pinoparniak kana marsogoro hadiau. Alaya sidoro hakku dia akan namar ribu-ribu, akan namar holong di roha dia huna semangalao si patiki. Ido sahatna atong rak mangogogo mahita tua dopan di debata, lahom mangulahon na umbartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogo imaham, mangulahon na umbartu patik nai. Amin. Ihon anggung-anggung ko asiroham Jahoba masai darbon jot rohakon dibain godang di dosa. Suradi baloson wong luhur nasala dopako tungi setar nahasa. Pasere marohata tuadopan ni debata, tatopoti madosat tamartangi ang mahita.
Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasisan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mangarsakun dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasisan ni dosa nami i. Lehom matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alai asahot rohanami marhapor siaon lahom matapon nasa dosa dohot rohapor tibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gawe pelean na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong tabagay mabaga-baga ni debata taringo tu hasasan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul siamun ni habangsan ni hatongamon ni Banua Gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida, hasangapon man di debata na di Gijang. Amin. Epistel songon patujolo ni jamita di minggu taimasian panuriang Daniel 12 mamukasian ayat sada sahat tusia tajahama marsoring-soring. Haluaon ni bangso ni debata. Dungi ditiki ujui hehe ma Mikhail induk nabalgai na hehe humokop aka anak ni bangsom. Jadi masa matiki hagogotan na sodung dumatangi olat nidung adong bangso sahat roditiki panipuli. Alai apala ditiki nasasadai mamalua bangsom luhut akap na Jupang tersurat di bagasan pustaha hanguluan.
Jala torop sian halak na mawadam di bagasan orbuk ni tanoi tersunggul sogut na deba tu hanguluan saliling-liling na deba tu haurahon meragam-ragam gabi bias-bias saliling-liling na. Jalahala akan apatas meroha marsinondang sugut songon sondang ni langit. Jalana sida akan manugu-nugu torop halak tu hati goran marsinondang sugut songon bitang rodi saliling-lilinga. Iya ho ale Daniel tabuni humma akka hatai jala sahapi pustahai pai majupang tikki panipuli jadi torop halak manulikiti hatai gabi tabbasi tutu perbinotoanna. Dungi marnida ma'ahu Daniel gabe idama jongjong di si dua halak anasing nasada di baribaon ni batang ayeki nasada nari di baribanai. Dungi Roma hatani nasada maduk tubawa namar pakaian hori na jongjong di atas ni batang aiki sadia lelengoma asa jupang ujung ni akka halonganganon. Dungi hubege masoaran ni bawa namar pakaian hori na jongjong di atas aik ni batang aiki laos dipatol-tol matangan na siamun dohot habirang dopak banua gijang asa marmangmang ibana na mangulu sa leleng-lelenga ikko jolo salpu sada tiki dua tiki dohot satonga tiki naung binuhul hian jaladung pesohot perserahan ni pasi-pasi sian bangso na badiai ipe asa marujung saluhut nai. Jadi hubegedo nian hatai alai dang dapok rohakku gabenikku ma ale itu aku ahado apala ujung ni saluhut nai. Alai na iba nama lahomaho ale Daniel ay ikon buni jala tarsahap akka hatai sahat rodi tiki panipuli. Ima sahatna martuaro akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tidakon ma haporsiaw tay songon nanin tidakon ni dong atas haporsiawn di saddo portibion rap mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama pargugon na suatu dosan na tumo palangi dotam au porsea Yesus Kristus anak di bata Jehovah Nazaret iman itu buon di Maria nagawe-gawe asiaton di Porbadia andorang sahabat Iro tuhata teman nomor di pangumuman di senata namai tarpaja oleh behai sila natua tuh turun di tanah nama lalu di atas tulu nama naik di surga laun dosa di bata Jehovah nama naik parguguna suatu dosan di simai bana penusuh tanah mangumumi halak mengudu nama au persea di tor perbadia dalam sarahuria nabadia uria to panala Kristen akan nabadia do desan do de atai naman do ngulus so jangan amat do jangan luan nasras
Horas, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Si patakason tikting di minggu ta sadarion, Minggu 24 Dung Trinitatis, tanggal 14 November 2020 sada. Halaman patuluhon poin parjolo. Parmingguon, ibadah sekolah minggu, partangyangan wik. A. Hot do toktong di patupa huriata 5 hari parmingguon. Jala akan naung dipaksin, jala nasehat manian. Na parsidohot tu parmingguani, hobar tu prokes, 5-3M, memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak. B. Ibadah sekolah minggu, ganup hari minggu, mulai pukul 8.30 di patupa secara live streaming, jala di minggu naro, tanggal 21 November 2021, masohot sementara domu tu pesta ulang tahun ni huriata. C. Partangyangan week secara live streaming di patupa di huriaon di hari Kamis 10 November 2021 pukul 18 WIB na hinasuhuton ni wik 10 tolu jala di patupado acara khusus alaon nama sermon parpudi di tahun 2020 sadaon. Poin paduahon pasahaton ulos turuas nama rumur 70 tahun. A. Di bagasan minggon tanggal 14 November 2020 sada di parmingguon pukul 10 sada WIB bahasa Batak di patupaon ni huriata do pasahaton ulos tu opat halak ruas ni huriata di siala nong boho nasida marumur 70 tahun 5 sada inata lince borumar paung sian wik onom 2 inata tinurbaya boru panggabean sian wik 2 tolu amata doktorandus saroha sihombing sian wik 5 4 inata minar boru silalahi sian wik tolu. B. Diari minggu naro tanggal 21 November 2021 adong sahalak ama nama jalo ulos 70 tahun sian huria di siala nong boho umur nasida 70 tahun di tanggal 10 sian November 2021 ima amata Osman Tambun inatai ye borsitorus sian wik 2. Poin patoluhon papungu pelean tujolo. Di bagasan minggu sadarion di patupado papungu pelean tujolo dung sipul papungu pelean paduahon sipul jamita. Jadwal papungu pelean tujolo Minggu 14 November 2021 Minggu kedua Haperluan tu Yayasan Tunas Anugerah HKBP Bandung Barat Minggu 21 November 2021 Minggu ketiga Haperluan tu dana pemeliharaan atau pembangunan Minggu 28 November 2021 Minggu papaton haperluan tu diakoni sosial huria Minggu 5 Desember 2021 Minggu parjolo tu pos pelayanan pos distrik. Halaman 4 poin palimahon. Surat si Jahaon Narosian Distrik 18 Jabar Tengdie. Anon dung sipul titing Jahaon ma surat Narosian Distrik Saplalu Jabar Tengdie. Ima
sada rekrutmen relawan kebencanaan tabe Jalarodo tim pasahat sosialisasi di ibadah pukul 17.15. 2. Taringo Tuzending HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie. Poin panopon vaksinasi COVID-19 kedua. Diberitahukan kepada jemaat HKBP Bandung Barat yang telah menerima vaksin COVID-19 pertama pada tanggal 27 Agustus 2021 lalu di Gereja HKBP Bandung Barat, dimohon supaya hadir pada hari Jumat 19 November 2021 untuk menerima vaksin COVID-19 kedua, bertempat di Gereja HKBP Bandung Barat mulai pukul 8 pagi. Untuk itu dimohon kepada Dewan Diakonia, khususnya Seksi Kesehatan, beserta panitia pelaksanaan vaksin COVID-19 di HKBP Bandung Barat agar mempersiapkan pelaksanaan vaksin COVID kedua nanti. Poin papituhon, pesta ulang tahun HKBP Bandung Barat Pa40 Siahon. Hobar tu sosialisasi ni panitia pesta pra jubileum HKBP Bandung Barat na di hari Minggu nanaing si patupau ni panitia ima di hari Minggu tanggal 21 November 2021 patupau Nuriama pesta ulang tahun HKBP Bandung Barat na Pa40 Siahon 25 patupaun per mingguon disi ima pukul siawip bahasa Batak. Nah, niuluhon ni preses HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie, Pandita Pahala Sitorus STH. Dohot pukul 10 bahasa Indonesia. Nah, niuluhon ni Pandita Dr. Planton Simanjutak na maringanan di basement lantai sada, non live streaming. Ganup dung sipul per mingguon di Patupama pemotongan kue ulang tahun dohot makan bersama Marhition. Dia mahita madohoti acara pesta ulang tahun nih. B. Pelaksanaan pesta pra jubileum di Patupa di bulan Maret tahun 2022. Dalan Laho Makalason di Patupado. Pertandingan antarwik di bidang kerohanian dohot olahraga. C. Pelaksanaan pesta jubileum di Patupa di hari Sabtu dohot Minggu ima tanggal 10 November 2022. Poin pawaluhon mutasi pendeta HKBP Resort Bandung Barat. Hobar tu SK mutasi pendeta Patar Pepak Kapahan STH SK nomor 722 garing Pandeta garing SK garing 19 garing 2021 tu HKBP Resort Palangkaraya Distrik 18 Indonesia bagian timur ia di Minggu Sadarion tanggal 14 November 2020 sada di Patuado serah terima jabatan dohot pangojak konon ni Pandeta Patar Pepak Pahan STH Nagabe Makobasi di HKBP Resort Palangkaraya. Tatangnya konma asa merdalan dohot dengan ulaun serah terima dohot pangujahkoni. Halaman onom poin 27 selamat ulang tahun. Sude perhalu dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton selamat ulang tahun tunamar ulang tahun di bagasan mingguon. Mamuka sian ari Minggu Sadarion tanggal 14 November sahatu tanggal 20 November 2020 sada. Sai di pasu-pasu tuhata manasida nama ulang tahuni di bagasan hahi pason huhut di lehot tuhata tunasida gajang ni umur. Tabahan tikting. Pinangido tu panitia pesta pra jubileum 50 tahun HKBP Bandung Barat asa Roma Nasida di hari Selasa 15 November 2021 pukul 14 WIB
laho makatai akan narikot taringot tu pesta ulang tahun ke-49 HKBP Bandung Barat di hari Minggu tanggal 21 November 2021. Songonima sipatakason dohot tambahat titing di minggu tasadarion sonari hujahaon masurat narosian HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie. Huria HKBP Bandung Barat, Bandung 8 November 2021, nomor 152-DB-11-TAB-11-2021 hal rekrutmen relawan kebencanaan TAB. Sifat diwartakan kepada yang terhormat seluruh jemaat HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie dengan perantaraan para pendeta resort, pimpinan jemaat di tempat. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus Sang Juru Raja Gereja. Sebagaimana kita ketahui bersama, Indonesia adalah salah satu negara yang rawan akan bencana. Dan wilayah distrik kita merupakan salah satu daerah yang sering terjadi bencana alam. Oleh karena itu, sebagai bentuk diadakan kita terjadi panggilan gereja, maka HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie telah melantik pengurus TAB Distrik. Agar aksi TAB benar-benar nyata, maka dibutuhkan relawan kebencanaan yang nantinya menjadi garda terdepan dalam melakukan antisipasi dan mitigasi bencana terjadi langsung ke lokasi bencana dan melakukan edukasi ke gereja-gereja TAB HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie, membuka pendaftaran atau rekrutmen relawan dan seluruh warga gereja HKBP yang ada di Distrik 18 Jabar Tengdie dengan ketentuan sebagai berikut. 1. Berusia 18 tahun ke atas. 2. Sehat jasmani dan rohani. 3. Memiliki jiwa kerelawanan, semangat pengabdian, dan dedikasi tinggi. 4. Mampu bekerja sama mandiri dan dapat bekerja sama dengan pihak lain. 5. Memiliki pengetahuan, keahlian, dan keterampilan yang bermanfaat dalam penanggulangan bencana. 6. Diutamakan yang memiliki pengalaman relawan dan latihan kerelawanan. 7. Bersedia mendaftarkan diri dengan mengisi Google Form yang akan diinformasikan. 8. Bersedia mengikuti seleksi dan tahapan-tahapan pelatihan yang akan dilaksanakan oleh TAB dan dinas terkait. 9. Persyaratan lain akan diinformasikan kemudian. Adapun divisi yang tersedia adalah divisi kebencanaan, divisi yang berisikan para relawan yang akan bertugas di lapangan pada saat terjadinya bencana, yang memiliki kemampuan terlatih dan akan menjadi lost force. Divisi medik tim, divisi yang akan mempunyai kasih sayang lebih dan kepedulian tinggi, yang bertanggung jawab kepada
pelayanan kesehatan pada setiap kegiatan, terutama pada khalayak luar yang bertujuan memberikan kepedulian terhadap kesehatan pada saat bencana. Divisi psikologi, divisi yang berisikan para relawan yang fokus menangani kejiwaan para korban bencana dengan latar belakang pengetahuan dan kesediaan terhadap korban bencana. Pendaftaran dibuka mulai 8 November 2021 sampai dengan 22 November 2021. Informasi lebih lengkap bisa menghubungi pengurus TABE HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie maupun para koordinator resort kesetiakawanan sosial di tempat masing-masing. Atas kesediaannya mendaftarkan diri dan ikut serta dalam pelayanan TABE, kami ucapkan terima kasih. Bertolong-tolonganlah menolong beban, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Pengurus tanggap bencana HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie, Ketua Nyonya Delpina Simanjutak Boruna Pitupulu, Sekretaris Situa Nyonya Melpa Marpaung Boru Simanjutak mengetahui Preses HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie, Pendeta Patar Sitorus STH. Demikian, terima kasih, Tuhan memberkati. Sekarang Pasahaton ulos tu nong boho marumur 70 tahun. Molete. Amanami doh inanami nong di guari nakni di tikting Roma hamu amanginang tujulu. Sumenang, sumama. Damang do dainang lasroha terpuji madu hatta di puda tulu esaplol dok di tangah siamuna do gajang niur di tangah siap birangna hamoraon do hasang hapon. Selamat ulang tahun 70 tahun, luar biasa berkat Tuhan. Anon pasahaton nami ma ulosod dak sian adat siak kuriatero mangulosi badamuna saya tuhat tama nama ulosi tordimuna asa menjalani masa-masa hari tua tuari tiki naneng ro saya mergugo hamu gok las ni roha rap dot kapinopar yang aku napinasa ni duata leni tapasah ma di bagasal las ni roha do ulupulup tapusi matuhatta marede hita nomor 26 ayat 3. Kona
memberkati bulak ma hala amang dot inang tuhudelan di bagasan damai.
debatana sumurung sian salhu naroha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Damang dohot dainang ulati mari Tuhatta di bagasan lasni roha do tahe pasok kita sa rodi dikion. Lahu memuji pasang apo warna. Tatangihom maha tani dibata tersurat di Markus bidu 10 tolu memukasian ayat sada 1 ayat 8. Songon maha tanah. Lahu tumadikon bagas coroi ninna sahalak sisian nama mado ibana. Bereng ma guru nami. Uli ni akabatuon dohot tongam ni akajabuon. Alainin na Jesus mamado ibana di dahoro jabu akkana bulunon dang pasobuon nang godua batu martidi-tidi naso gargaranna. Dungi ujuhudul ibana di dolok jetun todokon joroi pulik ma di sukun si Petrus, Jakobus, Yohanes dot Andreas ibana. Pabua matuhami adigan masai. Jaladia matadana babuana songgok ma saluhu nai. Jaladi hatahon Yesus matuna sida songonon. Jaga mahamu sotung dililuho kalak kamu. Ailado narosogo manuluk goarhu akan amadok audoi gabe torok ma lilu bahenon nasida. Asa mulu dibagi hamu barita niak hamu suon rodi gaor ni namar musu unang hamu tersonggot. Daktar bahes somasa akai alai dangi dope ujungna. Aina hehe do sugut bangso maraloho bangso harajaon maralohon harajaon. Masa manang laho marluat-luat masa manang haleon. Permulani pabebeon na dui ido yanggo sana. Hurian itu hatta sada kebanggaan ni halak jahudi ima ala jongjong di tonga-tonga ni bangsoi sada bagas coro nama cayudi. Bait Allah menjadi identitas simbol kebanggaan bagi bangsa Israel atau bangsa Yahudi. Jaladakola di hajong-jonganna terbarita runang haulion ni bagas joroi ido bayna pola sape 146 tahun lilingna baru pesidung di pajongjong bagas joroi. Nabui tabereng hamuak kamanginang sedikitnya setahun sekali orang Yahudi dari berbagai penjuru di kolong langit akan datang ke sana untuk merayakan Paskah. Allah hinauli ni jala hinadenggan ni bagas joroi songon natai dehon nang di bukit detai Jerusalem bagas joro nanang malekse ima kebanggaan na setoktong di bari tahun nasia. Kebanggaan indahnya dunia, kebanggaan atas apa yang telah kita capai, kebanggaan atas apa yang kita miliki. Lasoniru nang di tonga-tonga ningulutta sinuai. Mulu bangga hita ala uliru pata gantek kita itu wajar. Alai mulu gabi malubihu kebanggatai itu nama baik kita gabi marmara. Diguari mai terlalu puji diri. Puji Tuhan, haleluya. Puji diri, hamamago. Kita rumandok ya teh. Terlalu membanggakan apa yang kita miliki. Jala adong go barita ni halak junani adok sahalak doli-doli namarguar sinar siskus. Sada bawa nagateng na uli rupana pamatang na pitugus tung macay gudang matahe anak buru na uli na makalomohon ibana. Alay lasuulo ribana mga lihor rohana ala dihahulong ibana do
bayanganna manang haliluna. Ido bahena ganupari seholan namar kaca ibana di pinggir ni sada kolam. Saya garupari di bereng ibana buhinon amang gateng ngayau hape. Sayang ngayau mulut buru ni halak sayin na ibana. Saya di bereng ibana bayangan naon mekel ibana las rohana. Dia terlalu membanggakan apa yang dia miliki, rupa yang dia miliki. Tanpa sadar ibana disadatiki madabu ibana tu bagasa kolami laus ima hamatianna. Pangalaho narsisme masa dinak tutonga-tunga di ngolut dari jama sinuaengon. Ido bahen nasipata akka anak dok burute di jabu mulu sehulan namar selfie nongan manang di dia. Ah mama ini narsis kali inna. Sian hata narsis nak nimai. Ay memak tutu si patah hita bedak tabo tu sabban. Manang di dia hita ngahulan na selfie. Hulan na narsis. Lau tu bodar mar selfie. Pajupang doho bodat mar selfie. Martangi yang di gereja mar selfie. Ay waro dalan nabi hita konsentrasi ngasabihon na mar selfie hita. Mulu di sea entok manuk iban na pinadar itorsonggo na nyalang amatay sojo darong gobe rutinitas perjulo selfie HP mulo takkas talapatinya self diri sendiri ay mulo rami-rami dak selfie biate ala ima pangalaho na masan waing alay ikom manak do hita sutung gabe lau tu hadir yota gabe perilaku narsisme na kaningani gabe dak taitong be mulu bagak kalak gabe taitok kulak kita ma mulu malo halak dak taitong be hulak kita manom malo ujungnya di dok mahita napa malu-maluhon mulu sohatana siya di tonga-tonga nipungan turmudu ibana mulu ado ngacik ni rohana di tonga-tonga ni grup ma di WA itu rato ibana keluar token nai muse masuk oni dua masalah ini nah atau pato pak nang ben jolma ma be grup dos roha token nai bubar dos rohaon gabi be muse saroha duk sai habis saroha bubar muse dangar dong ngabe sai roha ido jadi labatan na disibu hado hita asa unak pangalaho holan hadiriot tasabing na patujulu gabi lupa hita gabi lilu hita songot turbuk sadarion adongko sa sitonga no marga di tunga-tunga ngoluta upah na mangulu kita sebab hidup kita ini diri kita ini bukan hidup untuk dirimu sendiri tetapi kamu dipanggil Tuhan diberi kesempatan untuk hidup kepada orang lain bersama orang lain tetangga dan sekitar kita. Dasongonido namasa di bagasa turpuhon mereka begitu bangga dengan istimewanya mereka sebagai bangsa pilihan Tuhan. Bangga do bangsa Israel ala dia itong ibana hulan ibana do de bangsa na pinili ni debata. Umat pilihan Allah. Mereka bangga karena ada bait suci di sana. Mereka tidak sadar bahwa bait suci itu adalah bangunan dan buatan manusia. Itu akan berakhir. Tohodo tutu di tahun 70 Masehi Roma Jenderal Titus do paranganna dileksehon ma bagas coroi. Jaladakola dileksehon bahkan menjadi puing-puing bahasa dang adong didok di bagas turpuhon nanggo sada batu pe tuk subui martidi doho sada batu. Artinya hancur semua. Wasik ko songoni harubo matupu rasa songoni balgani bangunan dak pola rasongoni ratana wasa betul terjadi alasannya kenapa karena bait itu terbuat dari bongkahan-bongkahan emas sehingga di setiap sisi batu-batu itu harus dibongkar untuk mendapatkan barang-barang berharga tersebut ido bahena pola songoni sampai malekse
Ini adalah gambaran kehidupan kita. Jangan terlalu membanggakan apa yang menjadi keindahan, kenikmatan di dunia ini. Semewah apapun mobil kita yang kita miliki sekarang, ingatlah mobil terakhir kita adalah mobil jenazah. Tidak lain dan tidak bukan. Seberapa mewah pun, seberapa bagus pun rumah yang kita bangun, kita miliki sekarang, ingatlah rumah terakhir kita hanyalah peti mati. Artinya jangan pernah mendewakan apa yang telah kita miliki melebihi kasih Tuhan, melebihi Tuhan di dalam hidup kita. Alai iko bangga do hita memang. Komarlas niroha do hita ikut takas do tabo to madok mauliate Tuhan mauliate ma di palumehoko diau pasu-pasu nagudangi. Kita harus berani mengatakan bahwa kita adalah orang yang diberkati. Ai gudangar ruas di Badung Baraton dangulu ibana mengaku bahwa dia adalah orang yang diberkati. Mabia ribana ijalo situ ya nunung gudangan lugugu tok ribena tu pestao. Mabia ribana sutung gabi holan naroan nona kasitu ima jaloi. HP na binereng mulu saya berjuru asi mangaleo silononna ay sumber pugus binereng. Alai bereng ma halak nama kuliti mulu dihulik pe mulu halak bata madok basi gadda mana dihulik inna alai yang guri Tuhani bereng ma. Isi nama kulit tu Tuhani boido di sada tiki sian na sopamo tuanna Tuhani do na langsung membuat baik itu melalui peristiwa yang tidak kita inginkan, baik itu kematian, baik itu sakit penyakit, yang pasti semuanya ada jalan Tuhan memberi kita pelajaran supaya kita mengingat bahwa tujuan hidup kita bukan harta, tahta dan kekayaan yang kita miliki sekarang. Tetapi tujuan hidupmu adalah bagaimana kita sampai kepada kekekalan, kepada kasih Kristus, kepada surga yang kekal abadi. Aidanga dokter pangasaw kita gogo huaso do pabahenata asa boy hita sugo bongot tusi. Dokter pangasaw kita burjuni pabahenata asa asi rohani di bata. Alai omma parsiajaran di hita. Ini adalah sekolah bagi kita untuk senantiasa lebih memperbaiki diri kita supaya kita tamat daripada kehidupan kita ini, kita menjadi seorang yang lulus dan diberikan mahkota oleh sang pemilik kehidupan kita. Angadok kita nabui seliling mangulu seliling-eling di portibio tinggal lo sudi. Muliati mari Tuhani amat tado inata patala nakanin 170 tahun. Hatani Tuhan tamadok umur rami itakni 70 tahun. Mulutung dia pe 80 ba pasu-pasu ini Tuhan mai haleng amardongan hangaluton saya sahak mat 20 100 tahun alai lubi siari mungkin ngajarang bi 200 tahun dangal tungarongi 150 tahun. Hidup kita ini singkat. Sekarang umur kita berapa? Sedia lilingai ma mulu mangihuton hatani di bata. Masih beranikah kita mengatakan pei mejo tokinai itu Tuhan? Berani enggak? Unak sangat terdapat tidak di pajonei nang gosada siya tunga-tunga tadangadong naredi. Gabi songon anak buru naotoy hita. Alai songon anak buru napis tarima hita. Ta isima miyak ni hapor siyautay. Manang ditiki arianodoro Tuhani namarhuasoi. Manang ditiki golak bawari. Manang ditiki manugot nyari do ibana songo panak kuborngin banang panak manugot ang guau nunga rade. Aingok ma semakin kita berlari kepada kematian sainak pe pinadaudau do pak hamatiani sailam zonok do hita. Kematian adalah yang paling dekat dengan kehidupan kita. Oleh karena itu jangan pernah menganggap dirimu akan hidup untuk selama-lamanya. Ubah ini do hatan itu hatta paingotok kita sadarion dungo mahita, dungo mahamu unang lilu.
Sebab orang yang sesat adalah orang yang tidak tahu jalan. Halak nalilu iman naso boto dalan, naso konsentrasi mamerek perdalananna, na tangi ibana tu suara-suara ni halak kepada fata morgana dunia ini. Kita tahu musafir ketika dia terpengaruh dengan suara-suara fata morgana, maka dia akan semakin jauh dalam kesesatannya. Saya diri ibana di bereng ibana wase, aik sailam diluzung ibana aiki dang marna dapot ujungnya las idu maben ibana luja mawas ujungnya mati. Songonido hita na mengejar ngulun sailam telului ganupari manogot tita dang dungro bejolma ngaluja hita puas pais mengalului ngolung-ngolui dang marna sudah tikiri hita nang ari minggu bedak cukup tapakke maradia kita tong tapakke mengaluli ngolu si ganupari asa di rohatta hibal jupak kita dapot tita gumodang si anak kadongatta HP hamu akamainang HP akainang songon na mengaluli halinu du HP. Kita semakin mengejar kalau Tuhan tidak berkati itu seperti bayangan yang membuat kita bukan menjadi puas, tetapi akan membuat kita semakin haus lagi. Songon na manginumai lauti, sailam tabuduti ay ngai, alai sailam hacikdo, setabi rukung aru-aru, madok lam mawasida. Ay dangau kita na madok sikop, ngabe ngatulu mobilu ngasai bidah na karizui. Nga beda, nga tulu kontrakaku, nga saibi, nga cukup bi. Tidak ada. Semuanya kita pasti ingin lebih lagi. Tidak ada yang cukup. Atong mulu suadong ku hapi na cukup. Marilah kita bersyukur dengan apa yang kita terima sekarang. Kita syukurilah. Sebab orang yang bersyukurlah yang senantiasa melihat kebesaran Tuhan. Jalan parpuri di bagasat turpuhon hamuak kamanginang. Di paingot tita ditiki hatan itu hatta madok dungo mahita unang lilu ay gudang na mga liliho kita di partikyanon mulo somalo hamu mabege jamita boydo hamu lilu ay ringgas do hita nang mabege YouTube, ringgas do hita mereng-mereng internet. Di sana banyak tawaran-tawaran tarsongon onan naman waing di YouTube di internet merjualan akabaditay akasi foto hatan ni bata si boto surati lagi adong nama jamita honon adongon alanido ngatuk tebon wang akaruas ni huria ngatung bosu hamuna bigi hatan di bata hola solo moro hana padida si majuta kok toema tu sama hita inna tori peciton pokik pamate pidda tu nasi. Banyak tawaran-tawaran, banyak jualan-jualan tanda kutip. Tetapi kamu harus tahu melihat mana yang benar-benar sehat untukmu. Ay gudang nuengon holat tabu-tabu pinggol. Adong ko padito mengaku-ngaku ngamula-hula tu banua gijang tu surgo. Sehera saciroyop tu ahama tu badung baraton naik angko imana. Hapi dangi bau tibana haru Tuhan Yesus pe sehali do pe naik dak turu do be satu tikion. Mulu tu turu pe bana ima hari pa dua huni na barpuri bah manghumi nami. Hapi yang ku peditain na puang ngamula-hula ngamang luar biasa bi. Hebat ni, yang minuto bi. Atong mulu songonido isi sama dibeli. Ay dang arong na boto hari Tuhan ni. Kapan dia mau datang lagi? Alai ko malo, alai gudang ko ruas may hutoni. Gudang ko solma mabigi jala ruas ni hakabipi alani mari kita pilah-pilah mana ajaran yang benar iro banero ay adong maanon na maluluk guarhu adong maka nabi-nabi palsu adong mana mabain akka jorgong asa badebu jolma tu bagasa dosa alai ingok ma itu bukanlah akhir tetapi itu hanya tanda dan pertanda. Alanido hamak kamanginang kita akan nanyasian di debata di minggu sadarion. Selama kita menunggu hari kedatangan Tuhan, selagi kairos ini waktu adalah berkat Tuhan ini kita pakai. Selagi Tuhan masih memberikan napas kehidupan,
Selagi Tuhan masih memberi kekuatan kepada badan kita ini, pamatak tahun mangalokobi sa pulusia, gabidang marmara hita, di pangido Tuhan tatu hita sedarion, dongoma hita, unang lilu. Bangunlah, jangan sesat, lihatlah jalan kebenaran, dan jalanilah kehidupanmu bersama Tuhan. Unak patangi huho tupak katayon nama baik ko marmara. Unak patangi huho tuhatani jolma nasumak kalomohon na denggan na nilahom. Unak patangi huho tu suara-suara ni portibion na mangilayla roham. Toyma unak kula minggu ho uttay buru na risanon, uttay buru na mardalamyon. Bereng ma inna mamar putoy hami song amar selfie hami inna. Ingo ma molo di pilli toro toha na ruminggani hope pilli to ni tuhanido gabe toha na rumingga sugut di ari paruhumani porsiam horisi ani mar hahotam mahita satia mahita tapadau marohana lilu jala unak kita ulu mangaliluhon halai mabuan hai baru mahita tatuju matoktong pangapudian mingolutay di bagasapos ni roha do pakrimon say dauma akamara dauma akka parsalisian say jupang makasilas ni roha sa unang terlalu terhirip pita tuna dia siang anon molo nunga di dayho hadengganon maduma mamorang ulum tobu madora madok tutuhani madok mauliate asalam terpasu-pasu artamilam gadda molo dia toko pogos dupeho dang seberuntung halak tetanggam di dok roham ingok ma bidang gobe pasu-pasu ni Tuhan calota. Tidak ada yang akan menghalangi orang yang akan mendapat berkat Tuhan. Tetaplah bekerja. Unakulan na hehewa menotong. Unakulan na merek halak menghitung-hitung halak kapedang diula ulauna. Uhuk memang ula di bagasan tangyang pos roham. Saya jupang do perbuena uli. Amin martangnya kita. Mauliate ma Tuhan hatam pengotok kami marsaringar sedarion. Asa gabi jol mana satia hami saharu di ujung unang arok siya tunga-tunga namin namago halay dungoma hami asa unang lilu ay gurang nama baik kami lilu di hasyang anon buido Tuhan hueto kami sudi akahamoraon hasangapon na hupeo pami hueto kami ina bunga bayan pangapudian ningilu nami hape salah do hami Tuhan songon na mangida halilu do hami salpuru hape sudi salpuru haulion ni bagas joromi salpuru saluhukna haulion nami haulion ni tanuun halai nakpe salpu portibion saredo nahot anggo asirot horong ni roham nasutupa salpu madongani hami dongani mahami Tuhan saat rudi ujung milakanami asa sudi ruas ni huria nakai gadong baraton gabi akka ruas ni huria nasatia saat ruri ujung nilakanami pasu-pasu mahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matu hatta marede hita. Niki dungo martangi
tangyakon ma peleata ale di bata amanami na di banua gijang hodo haruruan isa luhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasatami masian na nilehommi tuhami pelian nami tuho say jalo megabi uap na hujus di julom pasu-pasu me jala ramoti asahu parhasiak kami pelianon pati bulok karajaumu di tonga-tongani kuriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam mutadahami gudang ni silehon-lehommi tuhami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Manami na di banua gijang sai pinorbadia magwarmu sai Roma harajaumu sai sau malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahamisian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim Shalom, selamat hari Minggu.